El auto fantástico. El increíble vuelo al mundo peligroso de un hombre que no existe. Michael Knight, un joven solitario en una cruzada por defender la causa de los inocentes, los desamparados y los débiles en un mundo de criminales que operan por encima de la ley. Actuación estelar de David Hasselhoff. Edward Morher. Y Patricia McPherson.